Betty Gova. Wow. Betty Gova. Y gofod, dyn ni'n defnyddio'n corff i fynegu ein hun am beth ydyn ni'n credu. Mae gofod yn gallu meddwl llawer o bethau, just interpretation chdi ohono fo. Gofod ydy beth ti eisiau fod. Mae'n beth gwahanol bob tro. Mae jyst yn lle dyn ni'n gallu bod yn eisiau. Mae'r ferion hyn i gyd yn arwain lan at un digwyddiad gofod.